olmayınca Baba kaydım bitti mi? üzerine devrilen kapının altında kurtarılmayı bekledi. Hiç kaybetmediği umudu sayesinde Babacık babacık. Babacık babacık. Oğlum kablo var orada. Kabloya dikkat et. Bilincimi hiç kaybetmedim demiştiniz. Onu ben Ahmet birazcık Çetin dışarı çıkalım. 70 yaşında Rıza Bey apartmanında yaşıyordu. Depremin yerleşim ettiği binada Dışarıda kimse yok. Dayıncıl yok. Abin yok. Ahmet Çetin yüzüstü yatar halde saatlerce kurtarılmayı bekledi. Bursa Umke ekibi ona ulaştı.